Evet Sayın Başkanım, Hoş ziyaretinize geldim. Hoş İsmim geldin. Remzi Doğan. Memnun oldum. Bucakop muhtar adayıyım. Önce sizi bir tanıyalım efendim. Ben de İşkent Üniversitesi Yönetim Kurulu Başkanı İsa Dağlı'yla. Çok memnun oldum Ben de efendim. memnun Kaç yıldır oldum. yöneticisiniz Sayın Başkanım? 6 yıldır Maşallah 6 yıldır süreli. arkadaşlar görevi verdiği müddetçe devam etmek istiyorum. İş kuru derken yani bu İş Bankası mı? İşçi mi? Nedir? İşin anlamını açar mısınız başkanım? İşin anlamı, şimdi sizin layık olmak istediğiniz muhtarlık şeyi gibidir. Evet. Görev yapmak, Evet. zevkle, şevkle. Hani verilen emaneti bir üst düzeye çıkarmak için elimizden geleni yapmaktır. Halkımıza hizmettir benim. Benim Çok bildiğim bu. Ne kadar ben şimdi dışarıdan mesela geldim. Bir sitemiz var, bir sitemiz de orada var. Ama sitelerin içinde de bloklar var galiba. Evet efendim. Kaç bloğumuz var burada? Şimdi Ne kadar benim- kişi var ya? Bizim İşkent Üniversitesi olarak 4 bloğumuz, 70 dairemiz var. Bir çalışan elemanımız, bir de ben üyelerimizle beraber burayı yönlendiriyoruz. Sayın Başkanım, sitenize girerken tabelanızda çok dikkatimi çeken bir konu oldu. Çok da hoşuma gitti. Hep güller gibi açın inşallah. Baktım hep çiçek ve Cümlemiz gül inşallah, isimleri var. cümlemiz inşallah. İşte sümbül yazmışsınız, diğer papatya yazmışsınız. Ya bizi ama çok güzel. Biraz açar mısınız o konuyu? Bunu kooperatifimizi yapan Evet. arkadaşımız Atan Bey. Hı hı. Hani ne değilse olsun sitemizi o yaptı, bizlere devretti. Biz geri kalanları daha layık, daha güzel halkımıza yakışır şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet. Hani o arkadaşımızın hakkımıza yiyemeyiz. Çok güzel. Sağ olun. Şimdi tabii daha önce geldim. Evet. Sitemizi tabii bundan sonra da dolaşacağız. Buca Doğan Haber olarak. Memnuniyet. Buca Doğan Haber sizin gazeteniz. Yani dünyaya açılan bir pencere ve hukukunuzu da savunacak. Bizim de kapımız her zaman açık. Çok sağ olun efendim. Tabii o röportajlarımızda bilhassa sitemizin öndeki araziyle ilgili dikkatimi çekti. Hatta eğer müsaade ederseniz yukarı katlara çıkıp oraya bir fotoğraflamak da Tabii istiyorum. memnuniyetle hep Bir beraber. anlatır mısınız oranı yani? Şimdi ben 2004 yılında geldim buraya. Evet. Gelen muhtar adaylarımızı destekledik. Belediye başkanlarımızı destekledik. Evet. Vermiş olduğu bu hakları maalesef yerine getirmiyorlar. Evet. Bu karşıda gördüğümüz tarlamız 15 senedir boş. Çöplük haline geldi. Hazineye ait mi orası? Yani belediyenin yalancısıyım. Evet. Belediye başkanlarımızın, muhtarların bize vermiş olduğu sözler Evet. belediyeye ait. Evet. Yeşil alan. Evet. Anlıyorum. Güzelim toprağını alıp buraya inşaat toprağı kurdular. Üstü örtüldü. Ama biz bunu defalarca Sayın Ercan Tati, Hakan muhtarımız Hakan, o da biraz uğraştı yani. Onun da hakkını yememek Evet. lazım yine. Buraya olimpik yüzme havuzlar sözü verdiler. Yüzme kapalı. Ama maalesef seçimi alıncaya kadarmış bunlar. Seçimi aldıktan sonra bak 5 yıl çok uzun bir zaman değil. Evet, Bir saniye bak, gibi. yine geldi ya. Geldi gitti, Ercan Bey gitti, biz de buradayız. Ya. Şimdi sizler yeni muhtar adayımızsınız. Evet. Şimdi vermiş olduğunuz bizlere elbet ki destekleyeceğiz. Ama yapılması gerekenleri yapalım. Yapılmayanları hani söz vermeyelim. Sayın Başkanım, şimdi sizin de takdiriniz Estağfurullah. ulusal televizyon kanalları gelecek. 4 tane gelecek. Bekleriz, Meydana bekleriz. gelecek. Hatta Anadolu Ajansı ve 3 tane de ajans gelecek. Herhalde bir meydanda konuşma yapacağız. Yani daha seçimden önce çekimler yapacak. İnşallah o ulusal kanallarda bir Bucakop sesini duyuracağız. İnşallah hep beraber. Geçen hoşuma gitti dedi. Türkiye'de ilginç bir muhtar adayı diye. Evet. Yani bunu bitireyim sonra soruya geçeceğim. İlginçliği şuradan şunu yapmak istiyorum ben aslında. Neye talip olayım? Onu bir izah edin. Siz de etrafında izah edin. Toplumumuz klasik muhtarlığa kendini adapte etmiş yani. Evet. Bir de toplumumuz şunu benimsemiş. Muhtarlığın yoktur, bütçesi yoktur vesaire vesaire. Bunu kanımsamış yani. Maalesef bu yanlış. Evet. Ben burada şuna talibim. Eğer o günü nasip olursa, Allah nasip ederse
Türkiye'de model bir muhtarlığın nasıl yapılabileceği. Örnek, Model alınacak bir muhtarlığa taliminde. örnek bir muhtar olmak Evet. istiyor yani. Model. İnşallah. Yani Bucakop model alınacak ve Türkiye'de diğer yerlerde uygulanacak bu. Şimdi efendim, burada parkımızın ismi var. Şurada dün gezdim ben. O Evet. parkımızın ismi ne başkanım? Şehit bir kardeşimizin ismi ama şimdi Öğretmen ister neydi ya? şey, Yani o havuzun yerine o Ha. parkı mı yaptılar yoksa var mıydı fark? Yok, Yaptılar, park yok. onu Yaptılar. parkı yaptılar. Ama şimdi bu parkı yapmakla bu kadar bir övünecek bir şey değil bu. Değil. Maalesef Kesinlikle. ben bunu geçen Sayın Belediye Başkanımız %75 oy aldı buradan. Oo %75. %75. Ama parkı açılırken %5 aldığı oylardan %5'i yoktu. Bir şey daha öğrenmek istiyorum. Çok önemli ama. Tabii buyurun. Şimdi sizin burada İşgel sitesi var. Evet. Yanında Cumhuriyet sitesi Evet. var. Buna benzer siteler de var. Var. Tahmini nüfus ne kadar? Toplam nüfus ne kadar? Tahmini nüfus söyleyeyim. Yani üç aşağı 2000'in üzerinde. Yani genel toplam 2000 üzerinde 2000'in var. üzerinde. Çok önemli. Burada benim gördüğüm bir eksiklik var. Belediyenin hangi hattı? 171 mi geçiyor buradan sadece? Sadece 171 geçiyor. Daha önce Bir ara bir Şirinye'ne kadar metro değil mi? Bir bazen geliyor bazen. Tek Bazen bir iki yine seferlik 676 376 dine verdiler, kaldırdılar. şu anda yok. Yok. Var, var. sadece- Sebep ne gösterdiler? Abi Sen- yolcu yokluğundan falan. Ulaşımda sorun var değil mi? Yok. Var ulaşımda Var, sorun var, var var. tabii. Şimdi bizim bir daha önce de örnek Şimdi verdik. biz bunu- Tabii, buyurun. 10.000 oy topladım ben. Muhtarımıza verdim. 10.000 imza. Hani imza. Oy derken imza. 10.000 imza toplandı tüm siteler, sakinleri. Ama maalesef 171'den başka bir araba alamadık buraya. Nedendir tabii? Vallahi işinin bu nedeni Büyükşehir. Büyükşehir'e bence bu muhtarın bir Bilmiyorum ya. pasifliği diyebilirim. Peki Büyükşehir Ben mi şimdi oyu? Hakan'ı Pardon. götüremiyorum. Bugün muhtar olan sen de yarın adaysın. İstemeyi bilmiyorsunuz. Ya Şart da o. kapıdan çıkmayacaksınız. Abi istemeyi bilmezse kız almaya gidince de evlenir zaten. Yani. Ama kız almaya giderken 5 kere gidiyoruz. Yani değil mi yani? Arabaya bir kere gittik. Değil mi yani? Yani Şimdi dikkatimi çekti. Sayın Tatı 75.000 oy almış buradan. Ciddi böyle. Tabii, %75 pardon. %75 oy Peki aldı, Büyükşehir evet. ne kadar aldı buradan? Aynı. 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 Ama Ama %75'in bir karşılığı olması lazım değil mi? Yani? maalesef aldığımız şu park. O zaman demek ki dile getirmede bir sıkıntı olmuş. Tabii, yani. tabii ki, tabii ki. Evet. Tabii ki. Şimdi bir tane daha. Geçen bir haber yaptım ben. Bu seçkin sitesinin altında 1413 sokak var. Evet. Yani çevre yolunun kenarında 3 tane köprü var. O köprülerden gelen yağmur suları birikiyor. Biriktiğinde sonra da 1413 sokağın altındaki mahalleyi tamamen selamlıyor. Bilhassa benim kendi sistemde sular altında kaldı Ya. o yönden. Burada da aynı sıkıntı var Evet, galiba. evet aynen. Ve yukarının suyuyla aşağıya geliyor buradan karşıya geçiş Şimdi olayı aslına zorlaşıyor. bakarsan bizim şu ana yolumuz kanalizasyon yok. Ne diyorsun sen? Kanalizasyon yok diyorum. Kanalizasyon yok. Evet efendim yok gelsin bunu belediye başkanı da görsün, muhtarımız da sizler de görün. Şu ana yolda kanalizasyon yok. Yukarıda. Allah Allah. Yok Yağmur tabii ya. suları yok. 2004 senesinde Onu anlıyorum ben anlıyorum. Yani, 2004 senesinde Tahliye suyu. sitemizin evet. hani teslim edilişi için Evet. buraya İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir encümen üyesi bu yolu böyle kapattı, yol yaptı. Bunun altını gelsinler, ben de buradayım. Kazalım bakalım kanalizasyon var mı şu yoldan yukarıya. Yok. Anladım. Ben yok diyorum. Peki Sayın Başkanım, Buyurun. son bir defa daha fazla başınıza Yok ağrıtmayın. estağfurullah. Memnun oldum. Şimdi ben de adayım. Beklentileriniz ne efendim? Benim bizim Yani şu anda bir beklentilerimiz, seçime gidiyoruz. bizim şahsi beklentimiz Önce mahallemizle yok. ilgili, evet. Bu Jakob'a akat göstermiş olduğunuz projelerin Evet. 1/4'ini yapma gücünü gösterirseniz sizi tebrik edeceğim. Çok teşekkür ederim. Yapacağız Ama hepsini de. bizim Ercan Başkan gibi vermiş olduğunuz vaatler gibi yapacaksanız Yok. arkanıza her türlü şikayeti yine bizden bekleyin. Tamam doğru haklısın ama
İnşallah o şikayet noktasına kadar 5 yıl kaybetmeyelim. İşte ben de onu diyorum. Evet. Fakat ben bugün sitemde bak yolda bir yağmur bugün akşam yağmur yağma böyle hani sel alıp gidecek. Evet. Evet. Vatandaş şuradan bak. Otobüsün durağına Rahat geçemiyor. binemiyor. Anladım. Arabaya binemiyor. Bilemiyor şu anda. Binemiyor ya kadının bilhassa kadın kısmı. Yolda kanalizasyon yok diyorum. Yarım metre Bunu o kadar. dile getirelim. Anladım. Ben kendi belediyemi şikayetim. Ben hani Bu parti şikayet ismimi de değil mi? Bu bir vereyim. gerçek. Değil, Realite gerçek bu. gülüm. Realite bu. Ben de burada beni de eleştirsinler. Ben de bir Realite bu. yöneticiyim. Ben bir yöneticilikte çok bir şeyler kendimce yaptım diyorsam Evet. bir muhtar benim 10 katımı yapma. Mutlaka kesinlikle. 50 bin nüfus hakkınız da var. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi- Kesinlikle. İstemeyi bileceğiz. Evet, Bizler de kesinlikle. sizleri destekleyeceğiz. Mutlaka. Hani Sağ olun. sizler de oturma yeri değil orası. Kesinlikle. Hep değil. beraber çalışırsak illaki Tabii, Buca'ya tabii, İnşallah. güzel bir Buca Kopa Çok sağ katkılar olun. sağlayabiliriz. Efendim inşallah katılımcılığı sağlayacağız. Şudur. Şimdi muhtar seçilmedik. Daha henüz İnşallah seçime zamanımız seçilirsiniz. var. 3 büyük projeyi ben gerçekleştirdim. Bu projeler ayrı bir konu. Ama gazete bizim olmazsa olmaz. Şimdi gazetecilik 4. kuvvet. Benim sarı basın kartım da var. Gazeteciler Cemiyeti'ne de ben üyeyim. Bu gazete artık bizim mahallemizin gazetesi. İnşallah biz de Bunlar ara sıra boş Zevkle dururken alır başkanım, okuruz. boş zamanınızda dururken böyle gençlerden şiirleri alın, isteyin buralara. Alırım. Eğer edebiyata yönelik varsa, Şimdi- resim çizme, karikatür varsa şimdi bunlar toplayın. bilhassa Evet. yine saygıyla laflarına karşılıyorum. Çok teşekkür ederim. Sitemizin öyle güzel hünerli gençleri var. Evet, Hepsi takdirle okulundan takdirle geliyorlar. Ben burada bir örnek. evet. Arkadaşlarım yöneticilerim konuşuyorum. Bu çocukların yüzünü bizler güldürelim. Güldürelim. Ben Yardımcı olalım bak. Şiirlerin olma göre güzel şiirleri bilenler var. Evet, Resim yapanlar çocuklarımız Evet. var. Ben şahsen bu sene çocukların hani okul kapanışta burada bir eğlence düzenlemeyi düşünüyorum çok güzel çocuklarımız olur. için. Çok Çünkü güzel olur. benim evladım olmasa da benim evladım sayılırlar, Mutlaka torunlarım. hepimizin. Yani evet. benim göğsümü kapatıyorlar. Ben burada hepsini tebrik ediyorum Şimdi şimdiden. bir o zaman bir planlama yapalım biz. Buyurun. Mesela nasıl seçimde afişleri yapıştırıyorsak ben daha sonra buna benzer afişler yapacağım. Mesela yeteneği olan gençler veyahut da buna benzer eğilim olan gençleri belli bir yerde getireceğiz. Gazetemizde örnek bir şiir yazmıştır. Kendi çok beğeniyordur. Onu babasına okur, anasına Evet. okur, ebeveynine okur. Okuyucu köşesi. Bir okuyucu köşesinde o genç burada kendini gördüğü anda inanıyorum ki çok şey fark edecek. Tabii onu daha Ne demek daha yani ileriye şimdi? daha ileriye sürükle eder. Şimdi Tamam başkanım. isminizi başlayın. Benim Remzi Doğan. Remzi Doğan Bey. Evet. Hani bize bu imkanı verdiğiniz için Çok size sağ bir olun. sefer yandan teşekkürler. Efendim ben tebrikler de size ediyorum. teşekkür ediyorum. Görevinizde Çok sağ başarılar. olun efendim. Her zaman Çok da sağ olun efendim. desteklemeye hazırız. İş tecrübe Şimdi, sitesi olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Sitesinin Sayın Başkanı, değerli ve muhterem abim İhsan Dağdevir'inle güzel bir sohbet oldu. Bu sıkıntılarımızı mahallemizin sürekli gazetemizde yerine getireceğiz. Sadece bu değil, sosyal yönden de gençlerimizi mutlaka sanatla, şiirle buluşturacağız. Hatta yetenekli gençlerimiz o kadar yaratıcı imkanlar var ki Evet. bu buluşlara, geleceğin buluşlarına imza atabilirler. Daha sonra da sık sık ziyaret edeceğiz. Gazete olarak da ziyaret edeceğiz. Nasipse muhtarlık seçildikten İnşallah. sonra inşallah burada İnşallah. karargah da kuracağız. Yeriniz hazır her Ben zaman şimdi için. çok teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tebrikler. Desteğinizden dolayı da çok teşekkür Her ediyorum. zaman Bu mahalle bizim. Her zaman kapımızda size açık olur. Saygılar sunuyorum ben. Benden de biraz.